Karbi Ex Revolutionary United Forum atum pen MoS kachetok ningkan isi kechok katalon pon. Ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen kapachun pon thekji aphan Tekelangjun Havar Amei atum pen chesik pon bomlo. Khatkhati pen Hamren anat kepon hor ke-er kepon a-truck kachingkoi. Chiti niphai phli arni Atal Bihari Vajpayee Bhavan, Diphu, BJP East Karbi Anglong District Committee asahem along BJP kangdang amei kang. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Hemprek apharman Karbi Anglong risim kangtang e-ot asong song throk atum kedamtang 2021 Chiti niphai phli arni Central lapen State Government atum MoS monsam alamdon kachetok pon pini Chiti niphai phli arni ningkan isi kechok Diphu Langkung Habe Memorial Town Hall along katalon pon. Labangso katalon pon ahut alohi aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, Rupsing Teron lapen abarim song along klembangphu bangphi atum chetongdun. Abarim risim kangtang e-ot asong klembangphu atum aphan loan le cho-enji pusita subsidy pen enlongji. Lapen Karbi Anglong adoi ahoi along mate border along doji ninghang pulote KAAC pen inut along chiri pho chiri kep along le patta piponpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang ningjepon. Atum nang nangthanpo. Mane kuti isi atangka jongsi loan enlo pulote, mane lakh thomkep ra pho ke chitu nangnelo kejoi. Anke laso adha lo pulote 17 lakhs 50,000. 17 lakhs 15,000 abang ke akejoi lo na. Chitu nangnelo nangtum lakh thomkep jongsi enlo pulote. Lapen ke mohe tera sama thanlo. Veterinary along ta lason do, akaprek kaprek department ta do, nangtum matheng nangne. Lapen nanglitum border area jongsi nangtum longle nangji pulote, chiri kep lo, chiri pho lo, abangphu tin aphan nelitum longle apatta kejoi pen nangtum aphan nangpiji. Lapen ke nangtum do do ta do nangji. Lapen ke nangtum ladak keklemji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pensi akejoi pen, kove tame akejoi nangpi-ikpo, Agor arong tame akejoi pen nangpi-ikpo, Chondon arong jongsi eji pulote akejoi pensi nangpi-ikpo pusi nangtum aphan nangpachini-iklo. Lapen haladak Dera Sangho pulo, state government pen nangpilo. Dak Karbi Anglong Autonomous Council pen nangrapji ma pu. Lasi haladak nangtum aphan longle nangpidet pen pulote suri phokep si nanghang. Suri phokep mo isap lo kuti kep dak nangji. Lakh isi ni akam le. Lasi neli pini nangtum aphan pachini-ikpo. 2023, 22, 23 a-budget along nangtum aphan suri phokep phokep nangpi aphan monit 2023 angbong nangtum long-ik vekpo pusi neli nangpachinilo lapen nangtum a-list nangpilo, nangtum aphan nanglong-ikpo. Lasi pini abang ke ningje-o-elo, along de akiti le thupo, lasi pini nangtum ladak nelitum aphan kehang apot ning arongpiklo, lasi nangtum abang kadokave aphanta kevangji arni tame ilitum klemrap pen nang monson dolo. গ্ৰুপে তেওঁলোকৰ piece agreement এটা বছৰ হৈছে। 2021ত তেওঁলোকে 4th ছেপ্টেম্বৰৰ এগ্ৰিমেণ্ট কৰা হৈছে, MoS, Memorandum of Settlement। আজি তাৰিখলৈকে তেওঁলোকৰ এক বছৰ হৈছে। এটা বছৰত তেওঁলোকে আজি এনিভাৰ্চাৰী হিচাপে ইয়াত আয়োজন কৰা হৈছে, আমাক নিমন্ত্ৰণ হিচাপে মাতিছে আৰু তেখেতসকলৰ যিবিলাকৰ কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা স্বাক্ষৰ কৰিছে, সেই শান্তি চুক্তি দফাৰে দফাৰে পালন কৰিবৰ কাৰণে আমিও কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি আছোঁ আৰু তেখেতসকলৰ লগত আমি আছোঁ। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সদায় সহায় হৈ থাকে। ছাৰ, আজি তেখেতসকলৰ কাৰণে আপুনি কিছুমান স্কিমৰ হেৰি কৰিছে। তেওঁলোকৰ কাৰণে যদি বেংকত লোন ল'ব বিচাৰে, তেওঁলোকৰ আমি ইণ্ডাষ্ট্ৰী ডিপাৰ্টমেণ্টৰ জৰিয়তে 5 লাখ পৰা 50 লাখলৈকে আমি কাৰ্বি আংলং autonomous council industry ডিপাৰ্টমেণ্টৰ জৰিয়তে, বেংকৰ জৰিয়তে তেওঁলোকে দিয়া হ'ব। আৰু লগতে তেওঁলোকৰ যদি বৰ্ডাৰ এৰিয়া থাকিব বিচাৰে, তেওঁলোকৰ ফাৰ্ম হাউচ কৰিব বিচাৰিছে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা 5 বিঘা, 10 বিঘা তেওঁলোকৰ মাটি আমি বিনামূলীয়া মাটি দিম। আৰু তেওঁলোকৰ গছ চছ ৰুবৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পুলিবিলাক, গোটেইখিনি পুলি আমি আগৰৰ পুলিয়ে হওক, যতনৰ পুলিয়ে হওক, তামৰ পুলিয়ে হওক, আমি বিনামূলীয়া তেওঁলোকক দিম। আৰু তেওঁলোকৰ কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা, ৰাজ্য চৰকাৰৰ পৰা 4 লাখ, 4 লাখ দিয়া হৈছে। আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা তেওঁলোকৰ কাৰণে একালীন সাহায্য, one time assistance তেওঁলোকৰ কাৰণে 50,000 অহা বাজেটত। Abarim risim kangtang i-ot asong atum aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang kerap kachetodun thek apot CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. Lapen abarim song throk atum pen bang throk atum aphan board chairman pekponpo pu kachechak apot ta kachoro pajirponthu. Si September ajiklo lamdon kachetok pen pini an ningkan isi kepleng katalonpon. Ladak tame alangli akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang sir tame alangli than kan. Si nelitum ta alangli kethan ateng, alangli kethan pon ateng si pini alangli tame nelitum ta alangli kejapon atovar mesen pu thek amnong si nelitum dunlo. Lapen kaprek kaprek neli thangnat pudam ave, politician pu ta nelitum ahok lo. Nelitum ke neutral dodun nangkok. Komat ma si nangchari ma ke nelitum ke alanglitum aphan neli ning kachethe pen dodun nangkok si. So puthak non nelitum aphan tame alangli lam karpi dekanglo. Nelitum song throk chelangtet pen song throk dolo, lasi bang throk nelitum aphan alangli pini lam chak chepikanglo. Non amat alu nangpinon bang throk aphan ke board chairman nangpiponpo pusi alangli ningjeponlo. Laso alam puthak tame ning aklong aphan alanglitum kachoro pa, kachoro pipon parlo. Lapen la-an si nelitum aphan nangpon aphan Doctor Tuliram Ronghang sir aphan nami kurvangthu pino lapen nangpon thekpo pusi alangliphan tame. Non kevangji ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kapachun pon thek pemeji aphan Tekelangjun Zonal Committee pen chingvai chingsai amei padoponsi alir alon kipi pen chenglok asontin keklem kedam along katiko kavedet nangji pu aputhak pini Sub Committee along convenor kepek amei kapadopon. Pini Chiti niphai 4 arni Rasinja Aklam along Tekelangjun Zonal Committee asaihem along Sub Committee a-convenor kachepek pon amei along chedon sar pen Dihin amo along Ruby Terang, kecho kejun along Mensing Rongpi, Hithi Kulat along Protima Teronpi, pachethang along Khorsing Rongphar, kekim kerang along Rubising Ronghang pen chenglok lapusonsi son 16 Sub Committee along convenor arpu chebak ponlo. Labangso kachingvai along pining aningkan ke alir alon kipi ponji aphan ke aphrang pen kedotang kai adeng met lapen jambuli alir heihoisi puthot pamat ponthupo pusi nangpachinidun. Lapen pining aningkan apharman Phre niphai 2 pen 5 an ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Tekelangjun Rasinja Aklam along mesen pen padoponpo. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Tekelangjun Havar Amei Sub Committee kesengpon. Laso amei pini Sub Committee sengponlo. Si laso Sub Committee keseng ke non kevangji Tekelangjun Karbi Havar Amei non tarik 2 pen reception committee, mane, reception 2 tarik penlo. Lasi laso amei kepachun ponji, mate laso festival pachun pon pameji aphansi itum Sub Committee kesenglo. Ni ko-an aphansi biponpo sir penang ke? Nipli. 2 pen. Nama pa-clear tak? 2 pen 5 anlo. 2 tarik pen. Chengpo. 5 tarik an. Niphai 5 an. Niphai 5 an. Nangte penang an ko-an bak sano, ajun chetong ke, unit chetong ke, chetong. Unit ke, hisap ateng ke 20 si itum mane ningthelo 20 chetong pusi. Kechepate ason, piti ason si. Kechepate ason bang non mat ke circular nanglele lang. Central Committee pen. La nanglele. Pi bang ke, pini nelitum kadokave ha Dantaghat pen chenglok dak Dokmoka an, ahavar members, a committee atum an ke kadokave ta ini arlo cherot kut pensi keklemlo, pen kachirung ta pini pen 500 kechenglo, pen pi ta pi rintilo. Lapen non nelitum social work keklemji bang ke, Bristibar arni pensi chengponpo, pen penang ke la-an sose kepalang meji aphansi, itum ke bor-ipon. Aningkanvang ason Jambili alir Sot Recho ahem pu kekim ason pining ta laso kekim aphan kechisi kechedang do ma nanglitum pen? Theklonglo la thengno masi kim talo, ala contractor apotsi depend lo, alanglitum aphan pressure nelitum pibomlo. Je la festival mane zonal havar amei aphrang aphrang patang nangji pu la tanglo pulote Jambili alir abang ke patangji pusi alang contractor abang pu. Seta non ta ebeng an dalang. Lapen non amat ke nelitum ke hai Engineer Bodon Singh Tisso alang pining keklem apotsi alang repairing bom. Lasi alon pipon thuji pusi alangli pen lam longpon. Akimi, akimi kevang akimi amat ke non amat ke matha pon thek. Khatkhati pen Nijang Karbi Anglong Hamren an kapaleji pu ihum atruck registration number AS09EC 8988 hor ke-er karthang pon NH 39 Rongplimplam LP School athengno along kachingkoi. Tovar angbong kachingkoi ajok kaprek ahem konglong kachehelaji aphan akesung ta dokoklo. Laso abirta Dillai raikom saikhi atum adim aklong palidunsi cheparideng pon. Labangso hor ke-er ke Khatkhati pen Hamren an kapaleji pu keponbom ahutsi aphi adang menmen kangbop dak ajoksi kachingkoi. Lapen laso hor ke-er kepon alo choklim pusi Dillai police atum pen than pachinipon. পিছৰ চকা এটা ব্লাষ্ট হৈ যোৱাৰ কাৰণে পাল্টি মাৰিলে ৰাস্তাত। এনে সুৰাখিনি বৈধ নেকি? কাগজ-পত্ৰবিলাক আছে, পাইছোঁ। ভালকে ভেৰিফাই, এক্সাইজৰ দ্বাৰা ভেৰিফাই কৰাব লাগিব। বৈধই হ'ব। ক'ৰ পৰা ক'লৈ গৈ আছিলে ছাৰ? খটখটিৰ পৰা হামৰেণ গৈ আছিলে। Chiti niphai phli arni Atal Bihari Vajpayee Bhavan, Diphu, BJP East Karbi Anglong District Committee asahem along BJP kangdang amei kangni. Laso BJP kangdang amei along abarim CEM Mojari Hanse, abarim Deputy Speaker NL Saba, HADC pen Salavor Bey, Phuloni Constituency APHLC alamjai sarpo Dilip Terang, AISA meiphu Ranjit Kramsa lapen alanglitum along klemrapet bang 670 arat atum BJP along chepa-okdun. Labangso BJP kangdang amei along aluhi aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, Assam Cabinet Minister Parimol, MP Horen Sing Bey, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, Rup Sing Teron, EM MAC, BJP East Karbi Anglong ameiphu Dhon Sing Teron lapen BJP along klembangphu bangphi atum chetongdun. BJP rat chari atum keklem kedam kemesen rat atum ta chininon, kaprek kaprek party atum ta BJP along nangchepa-okdunbomlo. Lapen BJP rat chari along akimi aban chipupepin pen klemrapetji pusi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang ningjepon. Non pini Salavor Bey akehai pen chenglok, Ranjit Kramsa akehai pen chenglok, penang abang phubai Dipali Rongpipi akehai pen chenglok, penang atum abang phubai atum dak vanglok, klemrapet nang Dilip Terang akehai, KSLC spokesperson pen chenglok, Daniel J Rongpi akehai, kadokave atum ilitum klemrapet nang, kar BJP along ke akimi aban ave. Neli methang ta Congress along dobom ta CEM lo, pini BJP kidun chen lo CEM andan. HSDC, Congress আৰু APHLC, আইছা, তেওঁলোকৰ সমষ্টি কৰি পেলাই আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত অসমৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমা ৰেখা পৰিয়ালবিলাকক যিবিলাক আঁচনি গ্ৰহণ কৰা হৈছে, সেই গোটেইখিনি কথা চিন্তা চৰ্চা কৰি তেওঁলোকে আমাৰ দলত যোগদান কৰিছে। HSDC সভাপতি চালৱাৰ বে ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত প্ৰায় 1700 মানুহে আজি যোগদান কৰা হৈছে আৰু APHLC তেওঁলোকৰ প্ৰায় স্পকপাৰ্চনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি তেওঁলোকে যোগদান কৰিছে। কংগ্ৰেছৰ পৰা প্ৰায় 375 তেওঁলোকে যোগদান কৰিছে, টোটেল 2000 প্লাছ আজি বেলেগ বেলেগ ৰাজনৈতিক দলৰ পৰা যোগদান কৰিছে। আৰু লগতে আমাৰ এক্স প্ৰাক্তন CEM মইজাৰাম চে তেখেতেও যোগদান কৰিছে, প্ৰাক্তন deputy speaker Karbi Anglong Autonomous Council তেখেতৰ চুবা তেখেতেও যোগদান কৰিছে, প্ৰাক্তন MACবিলাকো আছে, তেখেতসকলেও যোগদান কৰা হৈছে। গতিকে আজি বেলেগ কাৰ্যসূচী নাই, যোগদানৰ ওপৰত আজি আলোচনা কৰা হৈছে। গতিকে মই তেখেতসকলক ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দলৰ যোগদান কৰাৰ কাৰণে মোৰ ফালৰ পৰা আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ। BJP klemkle aphan neli Hill State Demand Council a President, lapen ke CPIML Liberation along Standing Committee member, lapen ningkan 12 neli Hill State HSPC CPIML Liberation Secretary Karbi Anglong along klem. Pini menmen kedun abang ke lapuson helo je Karbi Anglong lason a political a poristiti atum do je ruling along poisa cho-en dampo seta akimi chepatang lason theklong-o. Laso aputhak nelitum evidence penang an long, lapen laso evidence abang nelitum pura chini paka, laso pen ajoksi poisa cho-en dam pen ruling atum aphan kasorsa pen cheklang dak si ne, lapen rat atum aphan son papanghu nangne. Laso ajoine pensi nelitum abang ke pini abang ke ye Hill State Demand Council pen chinglok nelitum asong AISA penang an atum do, RYA penang an atum do, Labour Union la nelitum along do, lapen ke Tirumar Dimasa High School adhek atum do nelitum along, lapen ke lapu abang ke Congress aphrang abarim, non adin kali ho, Biren Singh Engti sar adin ahut pensi alangli abang ke MAC lo, alangli abang do, lahai kadokave alam si nelitum ke pini formally BJP along do. Lapen Autonomous State alamthe aputhak, lapen ke border alamthe aputhak abang ke nelitum ke ek inchi ta compromise ave, lapen CM sir amena mata cham samlo mehede, je Block 1 pen Block 2 pen chenglok Autonomous State alamthe abang ke nelitum chesong pon lapen nangphan India alam abang, laso pini, laso alamthe aputhak pen penang kachongthui atum kepaklang abirudhe ajoine si nelitum pini BJP along pulo. Lapen kevangji aningkan ahut BJP atum kopisi klem ma abang ta, nelitum abang ke dak dodun pen lasi theklongpo, ko laso ahut si nanglitum kopi question si arju ma, ko laso abang la arju noi, nelitum keeping reply do ya bang kai tari. Sir, pini pen avedetlo pu abang declare klelang nelitum, nelitum pini ke BJP atum pen kevang abang ke isi working together klem raprap si nangdonlo. La ke kejoin lo nelitum BJP lo pini pen. Seta HSPC abang nelitum non prapjin pen abang si dak meeting si prapsi formally abang ke dissolve. Non abang ke dissolve kalilang, seta nelitum ke dissolve ateng lo je BJP join lo mati. Pen lake regional party mati, registered kali mati, registered political kali mati di. Labang ke dak local atum si sengkar mati. Labang ke nelitum formally kadokave abang ke aku abang si nelitum formally dissolve kori. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave ta dome thakme, kardom.